Ha, hati-hati. Tu tanah, ado yang nahan belakang dulu, kami bawa sengajo dari India ko, Bang. Jaipur Timur. Acah paling mana, cik, macam ni? Ah, oke, sip, bye. Artinya rancak kini ya. Rancak bana, rancak bana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak di manopun barado, ketemu lagi di channel Kampung Kito. Ini sekarang udah jam 12 lewat 45 menit di Tanjakan Kayu Duo, Jalan Baru Murai Lalan Panjang. Nah, di motornya dikempesin dulu tekanan bannya sanak biar lebih menapak. Ini Pak kito dari Sungai Panuah. Hati-hati, Pak. Nanti langsung ke Sungai Panuah baliak, Pak. Ya. Hati-hati, Pak. Luar biasa. Ah, plat BH sanak. Yo, hati-hati, Pak. Hati-hati. Ya, hati-hati, Pak. Ini perjuangan turun dari Kayu Duo sanak. Pak kito dari Sungai Panuah. Bakubang-bakubang sanak. Ah, kalau pemain lama kayaknya sanak. Wih. Ayo, semangat. Ah, ini Persija naiknya sanak. Oh. Mantap. Bajak sanak, bajak. Ah, elok sanak, elok. Ayo, ayo. Ayo, kamu bisa. Siap. Selamat berjuang, sanak. Hati-hati. Ayo. Ayo, ops. Lagi, lagi, lagi. Ops. Lagi. Oh. Ayo, bisa. Bisa. Oh. Nah, jadi ini di sinilah tantangannya, sanak, kalau di sini. Ini sekarang lagi gerimisnya lumayan lebat. Ayo, lanjut, lanjut kalau pemain lama. Cak, ko pemain lama ya ko. Joki kito, sanak, aman. Iyo, mandi yang di belakang di sana. Up. Nah, ini baru sampai di rest area 2. Jadi kalau pas hujan lebat kayak gini, sanak, ikuti aja aliran itu. Oh, banda-banda ko, sanak. Ini. Ini. Ini Kawasaki Versys, sanak, 650 cc. Luar biasa nih, alhamdulillah, helper kita Sang Juna. Ini bisa dari bawah tadi aman, sanak, nih. Emang luar biasa nih. Nah, akhirnya sampai, sanak. Patang rami dari Lampung. Yo. Dari Lampung patang rami, dari Rombongan King patang. Dari Lampung tu urang gaek-gaek. Yo. Yang dari Pekan. Aman, Bang, aman. Kurang aman, ya. Rasa dicopot jantung. Ayo. Jangan gantung ni kok. Oh. Oh. Op. Ini mampir barek. Ya, sampai di sini dulu. Turun. Tunggu dulu, tunggu dulu. Mau balik ke bawah nanggung, sanak. Jadi dilanjutkan aja perjuangan sampai ke puncak itu. Panas, sanak. Ini panas dia bunyi, sanak. Radiator tu minyak dah. Radiator tu ang belakang. Panas ni sanak, panas, panas. Manggalagak sanak, manggalagak. Oh. Iya, kurang minyak. Selang lantai Pak Iwar. Hah? Tak. Alhamdulillah sampai. Ayo, ayo. Ini pemasangan kerikil sanak, tapi kerikilnya spesial dari pemanfaatan pohon pakis ni, pohon pakis ni. Jadi apa, biar bisa lebih membantu untuk nanjak di sanak. Ya. Nah, terpaksa sanak dikabek sanak. Berat sanak. Berat sanak. Terpaksa dikabek. Ini Kawasaki ni, Kawasaki Versysnya sanak akan ditarik pakai tali gitu. Nanjak di sini karena licin sekali sanak. Ayo, tarik. Ayo. Kopling, kopling. Aduh, sasak angok dia sanak. Aduh, perjuangannya luar biasa nih. Aduh. Nah, sanak. Oh, wop, wop, wop. Hati-hati. Tu, Tan, harus ado yang nahan di belakang dulu, nah. Ups. Op, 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 op. Ah, tu. Lagi, ayo. Ups. Darah lo, Bang. Ah, dah. Banyak kayu dia sana. Wah, luar biasa. Oh, hampir sampai. Sedikit lagi sampai. Oh, dikit lagi sampai. Hati-hati, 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 hati. Oh, tahan, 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 tahan. Ayo, Juna. Apen lu, tahan. Op, op, op. Ah. Tahan. Tahan, tahan. Hop. Tahan lu. Ah, akhirnya sampai sanak. Ya, inilah sampai. Aduh. Luar biasa. Ah, ko pemain lama sanak waktu itu yang maesoh-maesoh waktu di puncak Bukik Gandum. Yang waktu itu alun diaspal waktu itu sanak. Maosoh waktu itu kami. Ah, ko abang ko ketuanyo dulu, ko. Ko pawangnyo dulu mah sanak. Abang ko kami bawa sengajo dari India ko, Bang. Jaipur Timur. Jaipur, Jaipur. Acap paling mana ciri macam ni? Ah, oke, sip, bye. Artinya rancak kini ya. Rancak bana, rancak bana. Selamat datang. Ah, rami sanak, ah, rami. Ah, sampai rami. Dari Lunang Silaut. Baru naik tadi, baru dah? Iya. Ah, singgah sekali sudah mundur sana. Ngopi dulu, ngopi dulu, ngopi dulu. Ini perjuangan turun sore sanak, sekitar jam 5 lewat 30 hari Minggu, tanggal 11 Mei 2025. Hati-hati sanak, hati-hati. Op, op, op. Ah, hati-hati dah. Lanjut ni, lanjut. Eh, balang suruak lah pasti dah nak, eh. Tahan, yo. Tahan, tahan. Kalau mungkus lagi, ya, Bang. Ah, bisa baseluncuran, Bang.